Так, ал так, мынақтан кетейін де. Мына машинге мына ламба өзі. Ойбай, мына машинге мына алмай сияқты ғой мен деген жарай, абайлап мені балайық. Ой, бір қатайған кезде құлап қалмайық мынадай машинаға әйтеуір де. Иә. Ойбай, ата қайқы баратсыз мына машинаға, сіз оны айдап та білмейсіз ғой. 100% айдамсыз деген соғылып қаласыз. Иә, мен де солай ойлаймын. Әй, жабыңдар ауыздарыңды. Менде үлкен болса, менің үстіне бір қолтық әбелет дейсіңдер ма? Айрам бір күні барлығыңды. Кеттік ал, мәссаған мына жақтан былай өтіп кеттік. Е, ма, мына жақта өтетін жер жоқ қой, барлығын жауып тастаған ба, е? Өттік ал. Е, май. Оу, не болып кетті мына жерде? Мәссаған менің деген машинам соғып қалды ма, не болып кетті? Е, ма, мына қараңдар, е. Алдыма біреу деген біреу өзінің бочкасын қойып қойған ба, бірдеңе істеп қойған ғой, мен деген өте алмай қалдым, е, май. Істесем болады екен енді, маған бірдеңе жасау керек қой. А? Мыналарың не жиналып қалған ба, менің артыма не ағып жиналмасыздар сендер? Ема, атай, айтты қой саған деген. Машин ма, мәк қойшы деп, неғып көтін құртап өзің кетіп қалатсың, е? Кемелеге, ата, қоя қойса, е? Қартайған кезінде жатпайсың ба үйде, не жоқ саған, машин айдап. Мыналарың не қалды, менің үстіме прикол тыққылары келіпті ма, мыналардың, е? Е, жүктер абайландыршы, мынау деген кеше көріндер, өздері деген мықты бір тоғыратын құбышық айырып кетеді біздің атамыз деген, біздің де көтіміз айырып жібермесін. Е, уайымдамаса, е, браттар, айырғандары ештеңе жасай алмайды ғой, сонда ата ғой мынау деген шал ғой, ол деген бізге ештеңе жасай алмайды ғой. Е, солай айтамын, е. Если нағыз біздің атымызды қуып кетсе, мен ұшып қашып кетемін, мен ешкім істей алмай қалатын, е. Е, болды, жігіттер, жетер, әйтпесе деген біздің қазір атамыз деген тоғыртып туалеттерінен су жүрмей қалады. Мен ата ана машина мен айдасам ешқандай да соғылып қалмайды деді ол. Әрине соғылмай, өйткені сен айдай алмайсың ғой. Ата айдап машина деп білмейді. Оңбағандар, мыналар менің үстіме прикол тыққылары келіп тұр ма? Мұнда келіңдер, айырам қазір барлығыңды. Ата аналарыңдар басы деген ана стикке кіріп кеткен ба? Оңбағандар өздеріне. Ойбай, ей, мына стикерден шыға алмай жатырмын ғой мен мына жерден. Ей. Ата, сен қанша күшті болсаң да тіпті мына стикерде басың қыстырылып қалып шыға алмай жатырсың ғой. Оңбағандар, қазір шығып алайыншы мен мына жақтан деген. Оп, май, шықсай тез. Сендерге орай. Ойбай, мә, мен адам шынымен шыға алмай қалдым ғой достар. Құтқарыңдар. Е, ата, қоя қойшы болды, бір қойду керек қой адам деген. Шықтым. Оңбағандар, не сендерге, не. Барлықтарыңда көрттерін дайырам, не сендерге бар ғой. Не сендерге. Менің үстіне прикол тыққысы келеді мыналардың. Ойбай, қашыңдар, жігіттер, қашыңдар, ата ұстап алмасын. Қайда қашып баратсыңдар, мында келді, не сендерге, не. Аңғараңдар, ананың барлығы да қашып баратыр ғой менің қолымнан деген. Қазір барлықтарыңды да ұстап аламын мен сендерді бар ғой. Көттерін дайырам қазір ұстап алып. Айтқан, мәссаған біріншісіне сен ба, менің үстіме прикол тыққан сен, е? Мәссаған, ши. Барлықтарын да айырам көттерінді. Е, ма, жігіттер қашты, ата жынданып кетті ғой. Ана жақтағы бір туалетке мініп қашып кетеміз, бірдеңе істейік, басқа жаққа қашып кетейік, е? Оңбағандар, менен қаша алмайсыңдар, мұнда келіңдер. Тек қайда кеткен жоқ бар ау? Жо, походу ата бізді жоғалтып алған сияқты. Е, ма, кім білген, атаның мұндай күші екен. Мен айттым ғой сендерге, жігіттер ол ата деген өте күшті деп, сол үшін мен сендерге ескерттім ғой, көттерін қысыңдаршы деп. Енді ондай жігіттер ештеңе де болған жоқ қой, главное әйтеуір деген атадан құтылып кеттік қой біз деген. Бірақ оны да ойлауға болады. Е, болмайды, жігіттер қашып тығылып алайық, біз қайға тап болдық. Е, ма, мынаны қараңдар, мә мынауың деген Париж ба мынауың, е? Біз деген Ла Франсеге өшіп кетіппіз ғой біз деген, а? Е, натуре солай сияқты. Ана жақтан абайлаңшы, мына жақтан ата келіп қалуы мүмкін. Осы жерден келіп бірақ көтіміз айырмасын, е. Давай те мен бірінші тығылайыншы. Так, қайсал, жол беріңдер маған жігіттер. Кетіңдерші, ема енді хотя бы жол беретінде өтіп кететінде алып тұрып алсаңдаршы. Опана. Так, достар, мынаның қай жеріне тығылсақ болады екен, а? Бізді деген мына атамыз көріп қалмасын, әйтпесе көтімізді деген жаман айырып атсақ та, хү деп көтін айырмаған соң дейсің ғой, атаның жарайды енді ата болған соң, үлкен болған соң оған ештеңе де айта алмаймыз ғой, ол бізден үлкен ғой. Так, жарайды, мен ана жақта тіпті машинер өтіп отыр ғой. Мәссаған, давайте машинаның ішіне мініп алайық ендеше, қайсал, машинер. Ей, машинамен барайыншы. Мен ары қарай өте алмаймын, мен прикиньте. Аспанда тұрып қалдым ғой мен. Өліп кеттім, аға, не, ойбай, құтқарыңдар, маған құтқарыңдар. Мен аспанда тұрып қалдым, ей. Аңғарыңдар. О, давай ендеше осы жерге тығыламын мен. Все, болды, менің тығылатын жерім табылды. Не қалды? Обязательно тығылу керек па? Осы атадан неғып барлығымыз жабылып қырылып кетпейміз дейсің ғой, атадан. Жарайды достар, бізде атадан тығылмайық. Опана, ема, мына жерде қиын екен бар ғой. Тар екен, мен деген слишком үлкен екенмін, мына Парижге деген, Францияға мен деген слишком үлкен деген. Ей, мә, аңғарыңдар, арам, мен қалай мініп алғансың? Ананы қараңдар, ана аспанға мініп алған ғой. Жарайды, может ата көрмей қалатын шығар да.
Мен де сөйтіп ойладым, ата көрмей қалса, барлығы идеалды болады. Так, оп, ана мынақта маған әдемі жер бар сияқты, маған арналған да. Иә, так, мынаның үстіне қарай шығып алсам, вообще әдемі болады сияқты. Хоп, деп секіріп алайық. Жоқ, секіре алмадым. Екінші рет тағы да. Не пәле, мен наш секіре алмай отырмын ба? Мына ящиктің, о, міне, осы ящиктің сөйтіп тұрғым келген. Все, болды, мен тұрып алдым, осы жерге тығылам енді. Так, барлығы тығылып отыр ма? Мен қайда тұрсам болады екен, а? Е, мәссаған, мынақта бір жер бар ғой. Нұңғырың мәссаған, мынаң жердің аса кіріп көтек болады ғой, мынақта тіпте. Жарайды, мынаның астына кірмей ақ қояйын пока что. Не деген мен слишком нәннім бар ғой, анаған басым қыстырлық болады. Басым қыстырылған қалап тұрған жоқпын мен бар ғой. Давайте мынақтарға шығып көрейік, мынақтарда не бар екен, а? Воу-воу-воу-воу. Нұңғырың, мендегі мынақта тағы да аспанда тұрып қалдың ғой. Мә, қызы екен де. Жақсы, онда аспанда тұра берейік, қайтып тұрып қалғанын өзім де білмедім, бірақ тұра берейік. Е, мына жер деген бізге кішкентай сияқты ғой, жігіттер қалай ойлайсыздар, е? Біз не қай сыймайды сияқтымыз ғой, а? Опа, ана мынаның ішіне қарай кіріп күттім, білмеймін. Басым деген аяз орға сыйды. Осы жаққа қарай тығылып алайын. Тек, неше болды? Ема, әлі мынақта деген талпа скибеди туалеттер бар ғой. Біз барлығымыз мынаққа тығылып жетіспейтін сияқтымыз бар ғой, тек мынаның үстіне қарай шығайық. А, мынау мына жер екен ғой, ой, бұл жарайды, басқа жерлерін қарап көрейік, ар жақтарда не бар, а? Тек, бардық ар жаққа, ал мынақта. Ема, достар, ары қарай өте алмаймын мен. Ар жағы деген жай ғана декорация екен ғой, мен деген ар жағына бара алатын кейін карта шығар десем, мынау құтақандай карта екен ғой, жарайды, мынақта бір стройкілердің арасына қарай басымызды тығып алайық өстіп. Так, маған достар, стерильныйға нормальный бір жер керек. Мен деген мана осы жерді қарап отыр едім. Барлығы осы жерден өтіп кетіп отыр да, бірақ та мен именно осы жер маған қарап тұрған сияқты деп ойлаймын. Бүйтіп тұрып алайық та. Так, түрімді көрсетпей, типа бетімді тығып бұрышқа тығылып тұрайыншы мен бар ғой. О, міне осылай болып тұрайын. Мына бұрышқа тақап тұрайын, басымды көріп қалмасын ата. Тек, ата деген қайықта екен, а? Тек, бізге бар ғой достар, тек, бізге деген, мынаның үстіне шығып кетейін ба? Давайте жаңағы туалеттің барған жеріне барайыншы, менде бар ғой, сол туалеттің барған жері дұрыс жер негізі бар ғой. Туалет қайыққа да кетіп еді. Тек, туалет деген, а, міне, мынаны қараңдар, ең бағана стерильныйды қараңдар, ештеңе де көрінбейді бар ғой. Арамды жаман тұрып алған кәдімгі ешкім көрмесін де қыл дегендей қылып тұрып алған сияқты. Хоп, ана, ема, ана, есікке сыймай қалдым мен, е. Йо, байу, достар, ондай да бола ма, мынаны қараңдар, мен есікке сыймайды, қыстырылып қалдым. Жарайды, өсіп тығылатырайық ендеше. Так, достар, давайте мен кеттім ал. Юху, мен деген спокойно ұшып жүре алам. Ема. Юху, нанғарында достар күшті емес па да, былай аспанда ұшып жүрсең. Так, қай жаққа қарай тығыламыз, а? О, давай осы жаққа қарай тығылайық. Осы жер әдемі кетеді сияқты да маған. Ема, не болды, жан жақтардың барлығы бас шығып отыр ғой. Ема, жігіттер абайлаңдаршы, мен сендерді қолдамаймын бар ғой. Жаңағы атаның жынын көрдіңдер ғой, айырып тастайтын сияқты бізді деген кәм аямай айыратын сияқты айырғанда да бар ғой. Тек, мен деген бар ғой, қай жаққа қаламын, ема. Хоп, деп бір секіріп алайық, тек. О, мына жақта туалет бар екен. Скибеде туалет болған ма екен мен кәм, жақсы тұра берейік сонда да. Мен де келдім, оңбағандар. Е, мыналарын тығылып жетіспеген сияқты ғой. Мына сендерге, мына сендерге, мына сендерге, мына сендерге, мына сендерге. Атаба! Еще қалды? А, біреу қалды ма? Йой, бұл біреу қалған ба сонда? Жарайды, мына Парижге мен үшін кішкентай екен, айтпайсың ба? Барлық размерімен кіретін болсам, мына жаққа мен просто сыймайды екен бар ғой, мен соны байқадым бар ғой. Бірінші қазір мына деген камуфляж киіп алған туалетінің кодын айтып тастайын, одан кейін барып келесілеріне баратын боламын. Все! Құлады, наконец-то құлады ғой, ё-май. Тек, мына жақтарда не бар екен, а? Мына жақтарда жақсылап тұрып қарап көрейік. Тек, мына жерде деген, мә, мына жаққа сыймаймын ба немене, е? Ема, мен мына жаққа сыямын ғой. Е, не істеп тұрсың, ең қараңдар, е? Басың жасаймай, сен даже тығылмағандасыңдар ғой, е? Бас жасамайды мынаның, жарайды, айырып-айырып тастайық, мынаның көтім бар ғой, содан кейін барып нормально болатын боламын мен. Тек, достар, мен деген мынандай қару ойлап таптым, мынаны қараңдар, бүйтіп ат. Күшті емес пе, да? Мәссаған. Тек, осылай енді мынау деген менің кішкентай ғана атым ғой, айтқандай бар ғой, кішкентай ғана боттарым ғой. Қараңыздар достар, мен деген аузымнан мынандай адамдар шығарамын, аңғарадар, көрдіңіздер ма? Нәсіған, нәсіған, нәсіған. Кәм аузымнан шығады, аңғарадар, аузымда аа деген кезде аузымнан жағады, кішкентай ғана паразиттер бар ғой. Осы паразиттерді басқарам мен деген бар ғой. Қазір осы паразиттерді басқарып тауып аламыз барлығын, қашқанына менен қашқан, кім қашып жіберген менен барлығын тауып аламыз. О, аңғарыңдар, нәсіған. Барлығында біреу дәрмен ұстап аласың ғой, жарайды, ары қарай іздей берейік, мә, мына жаққа жүре алмайды дейді ғой. Ей, аспаннан бір дауыс шығып тұр ма, қаяқтан бір дауыс? Ей, аңғана, ей, қанша уақыт аспанға тұрып алған, не саған? Менен тығылғысы келеді ғой мыналарың кәм. Ал, балақай, жақсылап іздеп жатырсың ба? Е, жақсылап іздеп жатырмын. Давай, жақсылап ізде, мен мына жақта тұра тұрамын. Жақсы, сіз тұра тұрыңыз. Тек, мені деген, әлгі деген біздің атамыз саздават етті, не саған? Так что сол саздават еткен атамыз үшін барлығын жасаймын мен. Тек, қай жерге қарай кетіп қалуы мүмкін екен адамдар тағы? Ары қарай кеттік, ары қарай да іздеп көрейік, бізге барлық іске бер. Ох, нан қараңдар,
Ne tuvalet Skibidi tuvalet kigirip atır deysin koy kadın mıydı ya? No. Skibidi tuvaletler pisletlerik ölmeydin sakta olaya dostlar. Şunun de ölmeydiyken onlar elde ölmeyken ha? Yok ölmeydiyken. Onlarga söyledeki men degen papamın beren karo mıkta esirde deyken tırasın da betine ara bir at çöresi olsun degen üstüp ölüp ketedi koy. Tek arğara izleyemiz sen mına jerde degen eşkanday da Skibidi tuvalet çok koy. Во, не сеп тұрсың ғой? Братан, аяш мені. Е, қақта қаш? Не саған? Мен деген папама қызмет етем тек бір ой. Атама қызмет етем мен деген сендерге қызмет етпеймін мен. Никогда қызмет етпеймін. Тек дальше кеттік. Мыналар кімдері? Е, мынаны қараңдар. Анау манағы менің деген достарым ғой. Қақтасыңдар мынылар? Е, нормаль. Іздеу ары қарай. Скибиді толтыр. Жарайды, іздейміз ғой, без проблем. Эй, мен деген почти бір груп жасап кетіппін. А, базе жасап кетіппін. Жақсылап бізде табасың сонда. Тәк, кім бар екен тағы? Неужели барлығы болды ма не? Шынмен де достар мен барлығында ұстап алған сияқтымын да? Е, има мен деген мен атамның көңілін ұшым ақтадым, мен деген атамның ана маған артқан үмітін ақтадым. Тек, мынақтарда не болып жатыр екен, а? Болды достар. Нанғарыңдар, нақта ешкім жоқ мынандай жерлерде. Мынаққа кіруге болмайды, и мынаның үстінде нанғарыңдар ешкім де кіруге болмайды. Значит, мен барлығын ұстап алдым. Тек, сонда да менің құлағыма бір дауыс келіп жатыр, қоймай бар ғой. Мәс, жоқ, ол емес қой. А, бәлкім сол манағындай аспанда тұрып қалған шығар бір Скибиди туалет. Мен бір Скибиди туалет таппайдым, қалғанның барлығын тауып алдым, тек қана біреуін таппай отырмын ғой, ойлап қараңыз. Жақта мен дауысын конкретно естіп. О, нанғарандар, ах, оңбаған нанғарандар, астына қарай кіріп тығылып алған ғой. Өлтіремін мен сені. Братан, керек емес, ақша беремін саған. Қанша бересің маған? Білмеймін, 2000 теңге беремін. Е, 2000 теңге аз ғой. Не саған жынды екен ғой. Тек все, басеке, басеке қайда, басекем тауып алайын. Барлығын да ұстадық бар ғой. Енді разысыз ба? Қалайсыз басеке, барлығын да тауып ал, мен де разысыз ба маған? Жарайсың, барам, әкел кіренді менің аузыма. Жарайды. Все, барлығынан да сазайын берген сияқтымын да мен. Ендігі әрі маған үстіме пригол тоғушы болмаңдар, түсінікті ма? Мен деген қаншалықты ата болсам да барлықтарын да айырам мені. Түсіндіңдер ма сендер? Е, ата, ема, енді түсіндік бар ғой. Енді сізге ешқашан прикол ұстамаймыз. Е, мен де сол енді ешқашан прикол ұстамаймыз. Вот именно, енді маған ешқашан да прикол ұстамайтын боласыңдар.